Nou bilten nouvel, bonswar e byenveni pour swiv sa nouvel pour sa Merkredi le 15 Desanm. Nou demar avek bann gran tit. Komisyoner Aimé de Silva i klarifye rezon pour amann lalwa Komisyon Anti-Koripsyon dan en fason irzan ki i dir pa relye avek sa ka koripsyon ki sa komisyon i annan an kour an se moman. Lasanble Nasyonal in aprouv bann nouvo lamannman dan bann lalwa ki annan pour fer avek servis finansyel, blansisaz larzan e finansman terorizm. Kordinater lorganizasyon Telethon in donn en bilan lo lakantite larzan ki zot in ranmase pandan sa mwan preparasyon pour sa gran levennman. Se zanfan primer sorti Vilaz Prezidan e etidyan lekol Mont Fleuri Segonder ki'n ganny premye pri dan konpetisyon dekorasyon Nwel pour zanfan lekol primer e segonder apele Children's Green Christmas. Bann detay aprezan. Apre laprouvasyon en seri lamannman dan lalwa Komisyon Anti-Koripsyon yer dan Lasanble Nasyonal, Komisyoner sa komisyon, Aimé de Silva, i reponn plizyer kestyon pour eklersi merit sa bann lamannman ki vin dan en menm moman ki sa komisyon pe prosekit en ka an kour an koneksyon avek blansisaz larzan. En lamannman ki ti ganny prezante dan sa prozedlwa i dan seksyon 51A sa lalwa ki pe donn Komisyon Anti-Koripsyon pouvwar pour fer lanket dan serten lofans anba Kod Penal ki annan relasyon avek bann pratik koripsyon. Dan son antretyen, Madanm de Silva i konfirmen ki sa bann sanzman dan lalwa Komisyon Anti-Koripsyon napa nanryen pour fer avek sa ka ki deza an kour, me ki ti dan plan komisyon pour met son lalwa azour pour klarifye serten travay ki i pe deza fer. I fer trwazyenm lamannman ki Komisyon Anti-Koripsyon i fer dan son lalwa pour sa lannen. Minis responsab pour Finans ti prezant sa bann lamannman ki ti paret en pe irzan, an vi ki toulede notis, setadir first and second reading sa prozedlwa ti fer menm zour, olye ki donn en lespas letan 7 zour parey Standing Orders ti demande. Ganny lir en premye fwa, pankor pase. Nou ti kestyonn lirzans sa prozedlwa dan en antretyen avek Komisyoner Komisyon Anti-Koripsyon, Madanm May de Silva, ki ti dir ki sa bann lamannman ti deza parmi bann lalwa ki gouvernman i annan lentansyon anmenn devan Lasanble Nasyonal pandan sa peryod la. Nou, nou ti lo lalis pour nou al fer bann amannman, me an vi ki nou vwar pour dir i annan de eleman, de trwa eleman dan nou lalwa ki bezwen pe leklersisman, zot in anmenn nou lalwa lo sa lalis pour sa fwa si. Alor sa i sa rezon ki annan sa bann amannman irzan, me selman i pa keksoz nouvo ki dan nou lalwa, i zis klarifikasyon dan nou lalwa. Lamannman pli mazer ki'n ganny fer dan sa prozedlwa se sanz seksyon 51A pour transfer pouvwar lo bann lofans anba Kod Penal sorti kot lapolis pour al avek Komisyon Anti-Koripsyon. Sertennman, se selman bann lofans ki annan eleman koripsyon ladan ki tonm dan sa kategori. Sa sanzman i kapab ganny vwar konman en fason pour moderniz lalwa Kod Penal, ki en vye lalwa ki pa neseserman fer provizyon pour serten lofans ki lalwa ACCS pe aktyelman travay lo la. Penal Code, ou pou vwar anba sapit 10, sapit 38, i annan bann pratik koripsyon. E i annan bann lezot sapit osi ki kouver koripsyon, me selman la ki nou pe regarde pour dir sa bann lezot sapit, nou bezwen enkli zot dan nou lalwa, konmsi anba sa seksyon Penal Code. I deza dan nou lalwa li, selman i ti zis restrikte pour de sapit. E ler ou pe regard bann seksyon, par egzanp, stealing by a public servant, sa i en keksoz ki nou pe met li adisyonnel anba nou seksyon pour Penal Code. Dernyen fwa ki zot ti anmenn en lamannman dan lalwa anti-koripsyon ti an 2020, e son lannen answit, setadir sa lannen, nou'n vwar en ka ki relye avek sa lamannman ki zot ti'n anmennen. Lot lamannman ki annan pour fer avek Penal Code, eski sa i vedir ki prosennman nou pou vwar en case ki relate avek Penal Code, or eski zot pe fer sa sanzman pour zot kapab aziste avek sa ka ki ongoing? Akoz ou en nouvo lenstitisyon, ler ou pe met ou bann lalwa an pratik, ou pe vwar pour dir ou bezwen eklersi en kantite sa bann lalwa ki deza la. I pa diferan ki nou pe fer ozordi, sa bann keksoz nou ti pe fer, nou ti pe al fer tou fason. En lot lamannman in ganny fer dan seksyon 64 ki donn Komisyon Antikoripsyon pouvwar pour konmans prosekit en ka kont en dimoun ki'n ganny akize dan en ka ki komisyon pe fer lanket ladan. An konsekans sa sanzman, Lalwa Antikoripsyon in bezwen ganny modifye en pti pe plis pour donn komisyon direktiv lo ki mannyer en ka i ganny anmennen ankour. Oparavan, responsabilite pour anmenn en ka ankour ti tonm avek swa Lofis Attorney Zeneral ou avek lapolis, depandan ki natir sa ka. Nou fer lenvestigasyon lo bann ka koripsyon. E ler ou pou regarde, ler Penal Code in ganny fer, ou pou war blansisaz larzan in ganny fer, i annan bann lenstitisyon ki annan zot seksyon ki zot fer. E i annan de seksyon ki nou bezwen travay avek FCIU, par egzanp, avek lapolis. Be nou, nou annan police powers. Savedir, 2019, nou ti annan, zot in met sa police powers anba nou Lalwa. E ler ou annan police powers, ou kapab anmenn bann lofans ki tonm anba Penal Code osi, ki pa neseserman anba nou Lalwa pour nou. Eski i korek pour mwan dir, then, ki Komisyon Antikoripsyon is the most powerful commission? Non, nou pa pou dir sa, akoz nou, nou manda i vreman limite, nou manda i pour regard koripsyon, epi koripsyon kot i annan pratik koripsyon prezan, i annan de endividi ki'n blansi zot larzan, ki zot in pran, larzan gouvernman, ki zot in pran, prezan zot pe blansi sa larzan. Alors, i pa pli lenstitisyon pli for dan pei, me selman lo kote koripsyon pour sekter piblik, nou sa lenstitisyon ki annan sa manda. Pandan deba lo sa prozedlwa dan Lasanble Nasyonal yer, serten manm ki ti koze ti ranforsi lo benefis serten sa bann lamannman. Avek sa lamannman ki pe ganny propoze, Rezistrar Zeneral oubyen nenport lotorite piblik ki anrezistre propriyete, i kapab bato, i kapab loto, i kapab later, larzan, lakaz, batiman, i kapab retard sa lanrezistreman pour anpes sa propriyeter ki anba lenvestigasyon dispoz sa propriyete vitman. Ti osi annan serten konsern ki ti leve lo provizyon ki donn ACCS trwa opsyon lo lekel ki reprezant li dan okenn ka. Enn, i kapab en avoka ki anploye avek ACCS a plen tan. Dezyenm opsyon, i kapab en avoka sorti an deor, setadir i pa travay avek ACCS. E trwazyenm opsyon, i kapab en dimoun ki pa neseserman en avoka, me ki annan sa konpetans neseser. Nou war ki i annan ozordi lezot profesyonnel pe travay avek Biro Antikoripsyon, e i annan sa bann profesyonnel ki pa neseserman Seselwa. E ozordi, mon santi sa provizyon lalwa petet i pe vin en pti pe retrospective pour kapab, petet mon mal, me selman sa ki mon santi ler mon pe lir sa, retrospective pour kapab esey regilariz en pti pe bann events ki'n arive, e prezan nou pe fer provizyon lalwa pour cater pour sa ki'n arive. Madanm De Silva i dir ki anvi Komisyon Antikoripsyon i en nouvo lenstitisyon, sanzman dan son lalwa i forseman arive. E pou annan ankor sanzman dan nou lalwa, sa bann zafer Penal Code as well ti deza dan nou lalwa, ti'n vin aziste 2019. La ankor, nou'n reaziste li, e pou annan, parey ou pe vwar, sak fwa nou konmans met an pratik sa lalwa, nou pou bezwen fer sa bann leklersisman. I pa dernyen lamannman ki nou pou fer, e nou pou kontinyelman fer bann amannman akoz i en lalwa ki dinamik pour en lenstitisyon ki annan zis 4 an edmi. Lasanble Nasyonal in aprouv bann nouvo lamannman dan plizyer lalwa ki met zot azour avek bann norm enternasyonal. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki ti prezant de premye prozedlwa dan labsans Minis responsab pour Finans, Naadir Hassan. E trwazyenm prozedlwa ti prezante par Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka. Lo kote Vis Prezidan, bann lalwa ki ti pe ganny amande i enkli lalwa kont blansisaz larzan e kont finansman terorizm, lalwa bann biznes entèrnasyonal e trwa lezot lalwa ki konekte avek li. Konsernan blansisaz larzan e finans terorizm, Vis Prezidan Afif in dir ki sa nef lamannman pe adres bann defayans ki bann lorganizasyon entèrnasyonal in fer sorti. Zot pou osi ede protez sekter finansyel kont labi par bann kriminel. Le 31 Zanvye 2022, mwan prosen, nou pou bezwen soumet nou follow-up report. E Sesel i anvi kontinyen demontre progre pour ki kan ariv ler pour nou soumet laplikasyon pour ganny nou nouvo rating, bann eksper ki evalye nou i satisfe ki nou annan en rezim AML CFT ki solid. Sa i dan lentere nou repitasyon enternasyonal, me osi nou kapab reasir nou lekor ki lentegrite nou sistenm finansyel i ganny proteze kont blansisaz larzan e finansman terorizm. Pour biznes enternasyonal, bi prensipal bann lamannman se pour egzize ki rikord finansyel relye avek bann tranzaksyon sa 7 dernyen lannen i ganny garde isi Sesel. Sa bann lamannman pou osi amelyor sipervizyon Lotorite Servis Finansyel e reponn demann bann lorganizasyon enternasyonal tel ki Global Forum. Ozordi nou pe senpleman demande ki sa bann rikord i ganny kite Sesel a tou moman. Sa lamannman i enportan akoz si an pratik nou pa pe kapab ganny akse avek sa bann rikord finansyel pour sa dernyen 7 an, Global Forum pou konklir ki lotorite konpetan pe kontinyen rankontre problenm avek sa lenformasyon, e sa pou kontinyen annan lenpak advers lo nou komitman enternasyonal. Lo son kote, Minis Zafer Entern Errol Fonseka in dir ki group rezyonal ESAAMLG oubyen Groupman Les e Sid Lafrik kont blansisaz larzan, apre en evalyasyon, in demann plis lamannman dan Lalwa Prevansyon Aksyon Terorizm. Alor, sa nesesite pour amann sa lalwa. Mon le soulinyen lenportans tou bann lamannman ki nou pe propoze i ganny fer. Se avek sa ki mon demann nou Lasanble pour aprouv sa bann tel lamannman ki devan li ozordi. Avek tel laprouvasyon, Sesel i kapab pran en pozisyon pli ferm devan ESAAMLG e nou ava annan en lalwa pli detaye pour benefis Sesel. Apard rod leklersisman, manm tou le kote ti met lanfaz lo lobligasyon Sesel anver bann standar enternasyonal. I enportan pour kapab met nou lakaz an ord, prop, pour ki Sesel i ava vin en zirisdiksyon ki pe comply avek sa bann norm enternasyonal. E nou pa bliye pour dir nou osi nou form parti sa bann trete, sa bann konvansyon ki pou met nou petet azour ozordi. So, avek sa, Mr. E nou montre zot ki Sesel, despite being a small country, nou pare pour nou ekoute, nou pare pour nou met keksoz dan en perspektiv ki demen nou popilasyon, nou pep, i a benefisye. Mon kontan ki zot gouvernman pe fer sa leksperyans, mon kontan ki la zot dan Legzekitiv, akoz lontan toultan zot ti dir avek nou, nou en pei souveren, nou pa kapab suborn nou souvrennte avek bann lezot pouvwar. Ozordi zot pe vwar pour zot menm ki annan serten legzizans, nou bezwen fer li dan tout imilite pour prezerv sa lasyet diri e pwason ki nou nasyon i met lo latab, e se sa ki nou cheri, ki nou pa kapab met an danze byennet nou pep. Mon pou siport sa lalwa, akoz mon war son lenportans, e ankor, si nou pa met sa bann rekomandasyon an pratik, nou risk ganny blacklisted ler on-site evalyasyon i ganny fer par FATF lannen prosen. Preski tou manm Lasanble prezan ti vot an faver sa bann lamannman. Manm elekte Grand Anse Mahé, Waven William, in ganny elekte konman vis prezidan lo en komite IPU lo devlopman soutenab. Se Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, ki ti fer sa lanons lo konmansman sesyon bomaten, kot lo lapar Lasanble in felisit Msye William pour sa eleksyon lo sa komite enternasyonal. IPU, Inter-Parliamentary Union, i en rasanbleman parlmanter ki afilye avek Nasyon Ini. Msye William ti asiste Lasanble Zeneral IPU lafen mwan pase. Sa eleksyon i rekonnet son travay lo sa komite kot in partisipe pour sa dernyen lannen. Dan en korespondans sorti kot Msye Martin Chungong, son sekreter zeneral IPU, in felisit Onorab William pour son kontribisyon. Alor, mon eksprim felisitasyon nou Lasanble e nou apresyasyon pour son travay lo sa komite enternasyonal. Mon'n ganny sans fer en meeting bilateral avek Prezidan, avek Sekreter Zeneral IPU. zot dir mwan pas zot meyer swe avek ou. E anmenmtan zot in dir mwan pour dir regarde avek ou si dan lavenir Lasanble Nasyonal a kapab konsidere organiz en meeting rezyonal avek IPU. E sa parey nou konnen i pou depan lo sitiasyon ekonomi. Mon dedye sa setyenm Lasanble Sesel, Mr Speaker. E parey mon dir, se ki mon regard ou konman en nou tutor e LGB ki vreman motiv nou konman bann manm Lasanble isi dan lenstitisyon. Komite Lorganizasyon Telethon in ranmas apepre 400 000 roupi pandan sa mwan an preparasyon pour sa gran levennman sa Sanmdi. Sa larzan in fini konmans ganny distribye ek bann artis e la zot pe travay lo dezyenm konponan sa levennman ki ranmas larzan pour bann zanfan atraver sistenm SMS. Se kordinater sa lorganizasyon, Gilles Lionnet, ki'n donn sa bann lenformasyon bomaten kot Konsey Nasyonal pour Lar. Telethon i en progranm televize ki pe fer isi Sesel pour la premyer fwa, kot plis ki en santenn artis pe partisipe avek diferan kalite performans. Son bi prensipal se senpleman pour ed bann artis ki'n ganny afekte pandan letan COVID-19 e osi ramas en pe larzan pour ed bann zanfan. E zot in reisi anmas apepre 400 000 roupi ki kontribisyon sekter prive e Fon Nasyonal pour Lar, NACF. Oparavan nou ti pe aim pour en bidze pre 700 000 roupi, me ti pou annan en 150 artis ek mizisyen. Me la nou annan en santenn artis ek mizisyen, ki fer en pti pe plis, e nou bidze in ariv apepre 400 000 roupi. Ladan, 80% in al pour bann artis. Apre osi, sa lot laspe Telethon, kot nou pe ramas fon pour bann zanfan Sesel, e 20% sa fon pou al pour zanfan Madagascar, dan en fon ki'n deza ganny kree par Red Cross. E sa son levennman menm, i pase le 18 Desanm, anba host Msye Raymond Clarisse, ki pou, avek son tim, ki pou anim depi 2 er apremidi ziska 5 er, 6 er diswar, ziska Telethon i fini. E la, zot pou kontinyelman, e lezot dimoun ki pou lo plato osi, kontinyelman remind piblik pour kontribye en 10 roupi. Pandan sa bann letan, sa lorganizasyon in osi pas dan serten defi, me sa pa'n dekouraz zot, me plito in motiv zot pour fer plis. Nou ti fer sa pti sanzman le 29 pour le 18, akoz ti annan serten kontrent letan, an vi ki bokou nou bann partisipan ti pe partisip dan Expo Dubai, e nou ti pou anba en kantite presyon filming. Avek sa bann nouvo devlopman COVID, nou ti pou al fer en pti road show Sanmdi bomaten an vil. Nou ti pe mobiliz tou bann konpannyen pour donn bann caps, bann konpannyen ki ti on board, et cetera. E nou fer en dimoun fer son SMS deswit, nou donn li en pti sticker. Nou'n bezwen, akoz i riske kree bann, nou'n deza ganny bon korperasyon avek lasante, tou dimoun. Nou ti a kontan achieve le 18. Alor, mwan mon kont lo medya, zot konn zot pwisans, mon konnen ki zot kapab fer nou achieve sa target, fer bann artis, fer kominote biznes e zot menm fyer pour achieve sa target. Msye Lionnet in remersye tou bann dimoun ki'n zwe en gran rol pour sa levennman. Telethon pou fer kot Sant Konferans Enternasyonal, ICCS, Sanmdi le 18 Desanm, depi 2 er apremidi ziska 6 er diswar. E i pou an direk lo SBC 2, Telesesel, radiosesel.com e paz YouTube. Nimero pour anvoy teks i 9689. Sef Pentecostal Assembly isi Sesel, Paul Freminot, ansanm avek detrwa lezot manm sa legliz, ti al rann en vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan State House bomaten. Zot ti al vwar Prezidan pour koz ek li lo bann defi ki zot legliz pe fer fas avek e kontribisyon ki zot kapab fer dan lasosyete. Pentecostal Assembly isi Sesel i annan 11 brans antou, wit lo Mahé, de Praslin e enn La Digue. Msye Freminot i dir ki malgre sa, pa zot tou ki annan zot landrwa pour fer zot bann rankont e zot bezwen lwe landrwa ki parfwa i anmenn serten lenkonvenyans. Sa i en size ki zot in aborde avek Prezidan. Legliz i en mouvman, li, i grandi, li, tan legliz i grandi, ou bezwen menm landrwa, ou bezwen lespas. War, pour lemoman, parey nou servi plizyer fasilite gouvernman, i annan fasilite prive ki nou lwe, tousala. So, i pli bon ki legliz osi i annan son prop landrwa ki kapab fonksyonnen an full force. E ki annan de ler, ou dan landrwa dimoun, ou pa kapab fer sa. War, ou ganny limited access, e either zis pour en weekend, oubyen 2 zour, 3 zour lasemenn. Bann dimoun i dir legliz i fer tro tapaz, tousala ou bezwen war ansanm, e nou pe mazin menm fer bann soundproof building ki ed nou, e nou diskit lo la. Eski Prezidan in donn zot okenn komitman oubyen langazman? In demann nou pour nou met an ekri en pe keksoz. Nou, anmezir nou dyaloge, nou war ansanm, si i annan keksoz ki nou, nou bezwen fer, nou fer. Si i annan keksoz ki gouvernman i bezwen fer, i fer. Non, nou annan bann relasyon koumsa ki enportan. Ou'n koz en pti gin lo lasistans ki legliz i kapab ofer, parey an term sosyal. Zisteman, ki en pe sa bann lasistans petet ki zot in diskit an partikilye ozordi? Nou pe al bokou dan lekol, nou pe al bokou dan prizon. I annan en kantite aspe drog, i annan dimoun i bezwen sorti ladan. Ou pa kapab donn zot zis metadonn annan de ler, ou bezwen priye avek zot. Anler bann keksoz, mazorite keksoz spirityel i konmans dan lespri. E la kot ou bezwen lapriyer, ou bezwen kas sa bann lafors. E apremidi, Prezidan Ramkalawan ti akeyir delegasyon Lasosyasyon bann Pei Sides Lazi, ASEAN. Anvoye spesyal ASEAN pour Sesel, Nico Barreto, ti form parti sa delegasyon. Osi prezan pour sa rankont ti Minis Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde. Sa delegasyon i isi Sesel lo premye letap en vizit ki zot pe fer dan plizyer pei Lafrik. Pandan sa rankont, ti osi annan lesanz kado. Prezidan Ramkalawan ti prezant Sekreter Zeneral ASEAN, Dato Lim Jock Hoi, nou fame kokodmer. Sekreter Zeneral Lim Jock Hoi i dir ki zot in diskit avek Prezidan lo plizyer kolaborasyon, enn parmi i dan domenn lekonomi ble. I had a good meeting with the President, how ASEAN and Seychelles will be able to work together and increase our cooperation, especially in the area of blue economy. And hopefully, this will be further improved and as we go along. So with the help of Ambassador Barreto and the rest, we will work towards enhancing our cooperation in this very important area, including the environment. Msye Ashiq Hassan i nouvo Depite Sef Egzekitiv Lotorite Lapes Sesel, SFA. Se Prezidan Wavel Ramkalawan ki'n konfirm son lapwentman ozordi. Msye Hassan in konmans son karyer konman en asistan zofisye komers an 2004 e kontinyen travay dan Departman Komers kot in apre ganny promote e vin Direkter Zeneral an 2017. I osi annan en Bachelor of Arts dan Biznes Enternasyonal avek Liniversite Kingston, Grann Bretagne, e en Master's Degree dan Ladministrasyon Piblik avek Liniversite Sesel, konzwentman ek Eastern and Southern African Management Institute. Lapwentman Msye Hassan in pran lefe depi le 1 Desanm. PUC in retir sa restriksyon lo distribisyon delo ki ti'n enpoze pandan letan sek. I dir lapli ki'n tonbe in ogmant delo konsiderableman dan bann larivyer ki i ranmase pour met dan son bann rezervwar. PUC in osi dir dan en kominike ki la ki sitiasyon delo in amelyore, i pa pe servi tou son sis masin desalinasyon. I dir ki trwa i lo standby e lezot trwa pe fonksyonn a en kapasite pli ba. PUC in osi souliny lenportans annan tenk kot lakour ki i dir i ede pandan bann letan restriksyon. Zanfan primer sorti Vilaz Prezidan e etidyan lekol Mont Fleuri Segonder i ranport premye pri dan konpetisyon dekorasyon Nwel pour zanfan lekol primer e segonder apele Children's Green Christmas. Sa konpetisyon in organize par Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal Lazenes e Biro Mer Lavil Victoria. Zanfan e dimoun an zeneral pou ganny sans vwar diferan kalite dekorasyon Nwel fer avek diferan keksoz ki trouve dan lanatir, ki ganny resikle, apele Children's Green Christmas, dan Paradis des Enfants. Se dan sa fason ki ganyan pour kategori segonder dan konpetisyon Children's Green Christmas ti selebre. I pran nou apepre 2 semenn. Selman ti tough pour fer, akoz materyo sipoze koupe, penn, bann keksoz. Apre, sipoze sov ant laklas, sipoze vin fer keksoz ant laklas. E i ti en challenge pour nou, e nou kapab fer li. E ki mannyer zot santi, mannyer ou santi zot in ganny premye pri ozordi? Wi, zwaye, nou hard work in pay off. Kart Nwel, vi ki en sanson popiler, apre nou ti tann manrmay dan lekol pe sant sa kart Nwel, prezan nou dir why not sa kart Nwel. Akoz polisi ki gouvern bann zanfan ki reste dan Vilaz Prezidan, nou pa'n kapab filme sa bann venker. Partisipan in ganny zot sertifika dan en seremoni ki ti fer kot Peace Park. Prezan kot sa seremoni ti Mer Lavil, Sef Egzekitif NCC, Sef Egzekitif SNYC, Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal e Depite Sef Egzekitif SNYC. Depi le 9 Desanm, partisipan sorti lekol primer Anse Etoile, Anse Royale e Bel-Eau, osi lekol segonder Belonie, Perseverance e Mont Fleuri, ti'n konmans enstal zot travay dan zarden Paradis des Enfants. Sa bann lekol in fer sa proze an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal pour bann Zanfan, NCC, SNYC e Biro Mer Lavil. Bi sa levennman se pour anmenn en lot latmosfer adisyonnel pour bann zanfan e zot fanmir pandan sa moman festivite e osi donn zot sans vwar diferan fason pour resikle bann lobze dan plas zet dan lanatir e afekte lanvironnman. Bann zanfan kontinyen partisip dan bann aktivite koumsa. Sa ki pa bezwen al lo drog, pa bezwen al dan lalkol, kontinyen partisip dan bann aktivite ki pou anmenn zot boner dan zot lavi. Joyeux Noël et bonne année à tous. Mer Lavil David André i profit sa lokazyon pour swet bann partisipan, envite e osi viziter ki ti dan Peace Park en Zwaye Nwel. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Lafet Nwel i en levennman ki sirtou aplik pour bann zanfan. Donk, i fer mwan en plezir pour mwan partisipe avek zot. E sa ki enteresan osi, se ki malgre nou napa bokou mwayen, me selman sa keksoz ki nou fer, i montre ki mannyer bann zanfan i kapab servi zot kreativite pour fer keksoz arive. Si nou get otour nou la, nou pou war tou sa bann keksoz ki'n ganny dekore. Nou pa war bann keksoz tro, tro sofistike ki'n enporte. E tou bann keksoz ki'n ganny fer isi, in ganny kree par bann zanfan avek led zot bann ansenyan, zot bann paran osi. E sa pour mwan i en keksoz ki fantastik. E mon krwar nou devret kontinyen dan sa direksyon. E byensir, bann zenn Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, ti la pour met lanbyans kot sa levennman. E en koreksyon lo ganyan sa proze Children's Green Christmas, se etidyan lekol segonder Plaisance e non pa Mont Fleuri Segonder ki'n ganny pri. Mersi pour ki'n swiv nouvel. Bonswar.